Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari Ciledug ke Pasar Minggu. Beli pepaya, pilih yang mateng. Dak dikduk hati lame menunggu. Saya kira abang ame babe Haikal dan rombongan kagak jadi datang. Pergi ngaji ke Kuitang, ketemu guru, kita kudu cium tangan. Babe Haikal sama Aye dan rombongan kalau janji bakalan datang, kecuali kalau lagi ada halangan. Lupa sih kalau begitu, Bang. Tapi ngomong-ngomong begini, Bang, tinggi-tinggi pohon kelapa, pohonnya tinggi tidak berduri. Abang kemari ada keperluan apa? Segini banyak pada datang kemari. Waduh, masih nanya aja.